ួរបាទឥឡូវបច្ចុប្បន្ននេះរៀបចំចេញពីផ្ទះ Kevin ទៅកន្លែងភូមិខ្មែរបាទអញ្ចឹងចង់ទៅមើលទិដ្ឋភាពនៅកន្លែងដងស្ទឹងបាទបងកំពឡោះវីឡាគាត់នឹងរៀបចំបាទដើម្បីលក់ទឹកអំពៅថ្ងៃបុណ្យអុំទូកថ្ងៃស្អែកបាទថ្ងៃសៅរ៍អញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងនៅមានពេលអញ្ចឹងយើងឆ្លៀតឱកាសនេះទៅមើលកន្លែងបងប្រុសបន្តិចបាទនៅមាត់ស្ទឹង Lowell ហើយយើងនឹងទៅកន្លែងភូមិខ្មែរបាទហ្នឹងហើយចាំទីទៀតចាំទៅជួបគ្នានៅនោះបាទអរគុណបាទហើយឥឡូវយើងទៅខាងមាត់ស្ទឹងទៅតាមចេញតាមកន្លែងនេះហ្នឹងអញ្ចឹងអូ highway មិនដាក់ទៅឥឡូវជាប់មកជាប់ទៅ post ទៅជាប់មកវិញអូខេអូខេអញ្ចឹងទៅតាមផ្លូវក្នុងផ្លូវផ្សេងបាទផ្លូវក្នុងដាក់ដល់ទៅអូខេអូខេឥឡូវយើងទីទៀតនឹងបើកឡានតាម Kevin បាទទៅមាត់ស្ទឹងបាទទៅមាត់ស្ទឹងទៅកន្លែងបងប្រុសកំឡោះវីឡាដែលគាត់រៀបចំលក់ទឹកអំពៅថ្ងៃស្អែកបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅលេងនៅកន្លែងគាត់ផ្លេតហើយចាំទីទៀតយើងទៅដើរលេងកន្លែងផ្សេងបាទអញ្ចឹងចាំទីទៀតយើងនឹងទៅតាមដានរបស់គ្នាបាទអរគុណContinue straight onto Branch Street, then your destination will be on the left. បាទនេះអូមកដល់កន្លែងភូមិខ្មែរបងប្អូនអូខេបូរៀនថោនអូខេបូរៀនថោន Your destination is on the left. Right there. បូរៀនថោនបាទឥឡូវយើងអត់តន់ចូលមកខាងនឹងទេបាទដោយសារតែយើងត្រូវទៅមកស្ទឹងបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងកាត់តាមនឹងសិនបាទដោយសារតែយើងមានពេលអញ្ចឹងយើងទៅខាងនោះសិនបាទអញ្ចឹងមិនបាច់ចាំជួបគ្នានៅមកស្ទឹងបងប្អូនបាទអរគុណបាទសួស្ដីបងប្អូនបងទៀតបាទឥឡូវនេះចង់ប្រាប់ថាមកដល់មកស្ទឹង Lowell ហើយបាទឥឡូវហ្នឹងគេអ្នកដែលលក់ហ្នឹងគឺគេកំពុងតែចាប់ផ្ដើមមកបោះតង់លក់បដាបដាហើយបងប្អូនបាទគេល្ងាចនេះគេមានកន្លែងគេរោងគេបាទឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែបើករោមើលកន្លែងបងប្រុសខ្ញុំបាទចាំផ្លែតអូខេអឡូខេវ៉ាន់រៀបសួរបច្ចុប្បន្ននេះគឺមកដល់កន្លែងមាត់ស្ទឹង Lowell បាទស្ទឹង Lowell បាទនេះមកខេវ៉ាន់ជួបបាទខេវ៉ាន់ហើយ my friend បាទមកលេងគាត់ហ្នឹងនៅផ្ទះគាត់ហ្នឹងថ្ងៃនេះចេញធ្វើការមកក៏ឆ្លៀតបើកឡានមកលេងមាត់ស្ទឹងបាទហើយអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំមកមើលបងប្រុសខ្ញុំបាទខេវ៉ាន់មកហូរបាទស្គាល់ហើយនេះបាទឥឡូវគាត់នៅនេះហើយឥឡូវយើងទៅខ្ញុំទៅកន្លែងបងខ្ញុំទីសិនបងប្អូនបាទចង់ទៅជួបគាត់លេងមួយបងប្រុសបាទនេះត្រូវនិយាយបាទតោះទៅមើលកន្លែងបងប្រុសខ្ញុំអូខេអើមើលបងអស់មួយមើលនេះនេះនេះអោ1 2 3មើលមួយមើលមួយអេជី1 2 3អូអើមើលមួយ1 2 3អូខេតាបាទកន្លែងបងខ្ញុំនោះអូឥឡូវមកកន្លែងនេះហ្មងនេះអូ hello hello អូដល់កនេះបាទសក់អំពៅមើលនេះអូលត់ដែរលត់ដែរបាទឥឡូវចាប់ផ្ដើមកំពុងតាចាប់ផ្ដើមសក់អំពៅវាឥឡូវបងប្អូនណាបាទនេះបើមិនចឹងទេលះស្អែកលក់អត់តាន់ដល់អូអូហើយគេដាក់អីនេះនោះបាទអូសក់ដល់កបើមកណាគឺថាកំពុងតែមកអង្គុយលេងជុំគ្នាបើអង្គុយនៅហ្នឹងបើអង្គុយនៅអង្គគ្នាបើអង្គុយលុយអង្គុយលុយអង្គុយបាទអូខេអមមួយអូខេយោមមួយ1 2 3 Angie Angie Hello អូអូមែនតាណែណែវ៉ាវអូ you look cool look at that ហ៎ហ៎1 2 3 yeah.Wow, Angie look cool. Okay, I'm a boy. 1 2 3. Okay, I'm some chomu. Okay.
kê bố mùi quá chứ tụi này. Bỏ chụp vẽ giống này. Ok, bỏ. Bố mùi tiếp, bố mùi tiếp. Ok, bỏ vui. Vui vì bầy. Ok, ta. Thank you. Bà, ở lâu này bỏ đỏ. Một từng Lowell đã bỏ ôn. Tại đã mơ khơi nơi tập tập hiếp bà. Nè đánh kê một bọn ông tu. Ngày xa ấy cứ bọn tầng này bọn bọn bà. Nhìn chân là lớn đi. Bờ bọn bọn miền trầm nạp rõ màu lên. Mà ngày xa ấy cho là màu bị bật bật lâm. Mà bờ một chân ta mình lại cho làng này bọn bà. Bà hai cái này đi. Bà cái này cứ tố bọn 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 phí là. Nó cứ nơi kháng đi bà này. Bà nơi chọp nâng tố bọn lột bà. Đó lột, lột liêu về tinh. Hay chân này cứ tố qua đây nè. Đây. Bà lâu này cứ cái lái tàu bong bong lò phi lá bong bong nó bà khởi tổng chế pháp khoan song khang bà hơi miền tầng phớ bà cái lái này cứ có miền cái ấy nó mục nâng đai bong bong nó bà này sửu mệnh tên hay chung bình nâng khởi tha cái cái bông ta chạp đào mò đạc tòng bà đá bong bong nó bà chân là lâu lần nghĩ nhé nè để cái miền member cái nâng màu cái lái này đạc tòng bà hay sau bây ta cái lái như lúc này nó nấy có lúc đôi lúc liều chân có mà đạc tòng đây bà này. Chọn pin đẹo đi mùi. Quên khăn đi, quên khăn đi. Ok. Ok, mùi pi bầy. Yeah. Ta, let's go. Lâu nhóm mau lên lại bong nhóm tích nắng là lâu nhóm tập lập tao quên bong bong á. Bà ok cho nhóm một tàu ấy bà. Nói ngay, ở đây. Bà nói ngay chào xe. Nói ngay ok lâu quát là vô bà bong. Bà bong có nhóm có bong là vô hay lâu nắng. Mà lên quán tích bà ngay xe bà còn chạp làm lụa bà kia đói lụa ngay nít tê đời xa đại dương thử lụa ngay xe chẳng. Dương khoan là mà xong mà hiệp cho mấy bàn chẳng á. Bà chẳng ở lâu ní cứ tha tình được hiệp nâng mọt sân cái này ní ôm tu ngay xe bà bố nó bà nè khế. Bà mọt sân cái tư thao quên tư là hôn bà nè. Mà ní đưa tà lễ dân chắc bố nó bà nè. Bà lâu khi nhóm hổ tư nhà mây thì sân bà chẳng chuộc nếu bà năng sân nữa cho. Hay dương trăm ngay xe mà chuộc nếu nâng lại bóng nhau bà lâu ní khoan là thò lại bóng bốn mơ vì tình được hiệp nẹ đầy mò riêng cho mày vài văn nâng lại ní. Bà bà tô bà ấy xong bây giờ tặng bà lúc bà có miền màu riêng cho mà hỏi này chẳng tô bà nhóm này chọp tô bà lúc bà này chẳng ok chụp lên thì tiết bà ok lỡ dương chọn là nâng lửa này ngày xa gọi thì chọn nó smart luôn. Bong ạ thọt cái riệp nè nụ hàng cái này ok riệp ở đây mà nụ mà chua mà là rệt rồi tên nà nhắm bái rồi cơ tiêu để cơ tiêu ấy bong hoa đi ồ nhắm bái chăng cơ tiêu bà bê nghĩ cơ tiêu ấy là tư tam nát thôi nụ bà chăng là dương hiệp chom trên tư mà cái lãnh tiết bà là dương khoa mà stop bài nó lại bong bong nhóm bà đã bây chuối sắp sai ở bong bong màn mà lên tràn. Bà chẳng complex ngay sai bóng vốn đó bà. Nhóm thọt lên đó bà. Mình đang tham video trên cả đấy. Ok, ok.